Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke, sefolane, tokolosi, go tlhoka boroko, go thatsishwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go llana. Alright, metsitsi ya rena e re botsa gabotse re ke mehlano ka moraga e re kela ya bo lesome go School FM 98.7 communicating units moroka show RG Nthapojere mofentšana moroka madume ya kgotso šiahle a tšee wa kgapetse go batheletše ba School FM. A ke go tame ntate Moruta, a ke lebogele ntate Malefo, a ke dumediše magoši, ke dumediše mangaka, ke dumediše baruti ba profeta, ke dumediše batheeletši ba bagolo ba SK ka moka magageshu, ke dumediša ka dikgokaganyong tša leago, ke a letama thobela mo le lego gona batswadi ba ka, ke a le dumediša le kae re gona thokozane ke a bona le ne le magolo ka mo le kae re gona le kae moroka re gona mma ke mang le tšwa kae gae ke nna Greni Lebaka ke tšwa ga Phahla ke lena Greni Lebaka le tšwa ga Phahla ge le ka hlaboša lentšu ga nnyane mma gonna le tloga le hlaboša lentšu a kere mama moroka aga yeah ke nana ke re taba tša go di ka ba di le nneteng le dila re ke lena mama ke nna Lebaka Greni go tšwa ga Phahla ke nana ke re batla go thuša gore thokane go batamele ganyane re kgopela le tle le re thuše mo eno re emelele ganyane mama thokane mmatamele ganyane a be kgauswi le yona o ka re lentšu le ya gana batsheletši ba SKFM re sa lokišana le yena gore re kgone go ka tla go mo kwa gore aga le gona mma gonna re gona aga nkeke aga jwale re le kwa gabotse aga le dila re ke lena Greni Greni mang Lebaka go tswalela kae ga Phahla oh ya re le thuša kang mma gorena ke tlile mo go lena moroka gore le tle le re thuše ka ge ke fela ke le kwa mo go SKFM ke na le mathata go tšwa ka gae lapeng go na le dilo tše di sepelang ka kua lapeng bošego dilo tša go swana le bo maribiši dilo tša go swana le bo ditonki dilo tša go swana le bo dikatse katse e yona ge e tla ka kua lapeng o ka re e tlo tšea ditaba go ya le ka mokgwa ke e bonang ga e fetše go tla ka kua lapeng le ditšhwene ke gopola go be go na le morodi ya ka o mogolo o be a iphepela tšatši le lengwe a mphounela bošego a re roba le in the same room a re mama tsoga go na le selo se sepela mo godimo ga ngwako ka mmotšiša ka re ke eng a re ke tšhwene ka rawa khunama o rapele mohlomongwe modimo a ka dira ka go loka ntho ya sepela ke nnete ke motho e le gore o rata go rapela a rapela ka morago ga nako a re ke kwele e fologile e spetše ka kua gae go na le mohlare o mongwe wa mohweleri baloi ba dula mo bošego ba swara meeting mo gona ka mo lapeng la gago ke ka ga geno ya ka gore ka nako e nngwe ga ke tsena kereke ya apostolo šwale ka kua gae go be go tlo ba le dithapelo abuti ya rena re sheile o ile o nna le yena re šalana morago ke na le lethwini le lengwe laka then mme ola a re go rena a re o tsena le rena kereke a re go rena a re go nna a re ge re tla ka mo ke bona go na le probleme mo godimo ga mohlaro a fa le a tseba ka ra wa re tsebe a re mo bošego baloi ba tshwara meeting then le seke la tšhabešetša go nyaka motho a rema mohlaro goba lena la leka gore le rema mohlaro o ka re o ka fetša o tlišetša o mongwe ka molapeng bothata ke nnete rano tlogela mohlaro
ke nnete le re bišile ge letla le na le go fele le namela gona mo godimo ga mohlaro ka nako ngwe go na le pala ya Eskom e tla so matšatši ela go feta re le bone e sa le nako ka bo 7 ka no re ge ke tšwelela ke bitša ke ena ngwana wa ka gore tla o tlo o bone ge ke thome ke re šelele le a fofa le a sepela bošego le a boa le tlolla ka mokgolellang then ge re sa dutše re dutše le gona ka tseši le yona e sepela ka molapeng yona e tla kgafetša le mosegare ya kgona go tla ke bona le tsamaya le magolo mo ke Moroka ngwano ke ngwanaka ngwano ke kgala hlaka gwana tla motho o be a tlwaetše ke morodi aka then a re go nna re ngwana go mmana a hlaka le so o reng ka yena mohlomong ke le tsene gano mama ge le re be a hlaka o be a hlakišwa ke eng o be a hlaka jwang o paletše ke go ka dula ka gare ga dikolo o paletše ke go tsena sekolo o paletše le ke eng gape e le taba ya gore ga le sekolong o be a nowa then ge ke nyakišiša gore e ka be le gore o tshwenya ke eng ka hwetša gore mohlomongwe ke taba tša sedimo ngwana o la fetša toropile out ka grade 10 a thoma no ba jwa ka mo sepediša dipetlele a re fihla sepetlele ya ba taba ya gore ba na le taba ya gore o na le cancer a mo operata a dula sepetlele a boa fele ke bona ngwana mmele o fela a sa ipsine ka selo Moroka se se ntla ba mo godimo ga ngwana yo na a ke kgone go tseba re ngwana o swere ke modimo wa mohutamang gwana ba le diphapano mo a be go a le gona amile go be gona ba le ntho engwe ba santse gore gae a tla ilokiše namile ga go šetše go le ka mokgwa ka bolela le motho e leng gore ba mo tšere a dula go yena ge ngwana o la santse gore a boele morago a ke kgone go tseba gore go šale go a diregang ka mo lokolola sepela be le Friday then ge ke ile dithapelong go na le motho a goroga mo ngwana o la ka bo 5 ya forogo the following teng wa mphounela gore mama nna ke sepetse ke ile gae ke mmotšiša ke re na o sepeletšeng a re nka se kgone go bolela le wena ka re o kgathega batho ke tla go botša go fihla ka gae fihla ke hweditše ngwana o la lla ka le ka go dula le ena fase ka re a wa mpotše ka lebaka la gore o bo se gona ka molapeng ene wa bona re ke sokola le wena a ke bereke gabotse wa bona ke sa ne batswadi and then jale go le ka mokgwa go leng ka gona ke tlo dira jwang namile ngwana a dula fase a mpotša se le gore se mo tshwentše ka sepela ka ya go motho a ba leng go yena emapele mama emapele le a re šia o be a tshwentše keng ke kolele re gona le sengwe be a santse o ba tlo o se lokiša ka mogae mohlomong le no phuthulogang gona mo Moroka show o tletše lena mo o ba o la tšhelete ya 350 jale panka ya ga go na le batho ba tsena ka mogare ga yona ka ga berekiša phone number yaka fele ke bona go na le gore o kry go tsene batho ka mogare ba go ga di 110 rand jale ka mo informa ka re ke kgopela o tlo lokiše dilo tša gago ka kua pankeng ga santse o rae ka pankeng a be le gore bele nako ya holiday ba re a boebe ke e tlang ka founela mothola ka mo kgopela ka re ba sa mo referela matšatšing a mangwe na o ka se kgone mo fa matšatši gore a tle a kgone go boa a tla lokiše dilo tša ka re o sa tlo lokiša dilo tša gago o thata bjano o thoma go tsoga gona moo go a diregang
ngwana a thoma mpotsa re yena kua ga a sa boela go se boele ga gagwe ka mmotšha dipotšišo ka re jwang a re ka gore o sa dula o re tšhelete a e ntšhang ke e nnyane ka rena mo ke berekang ke gola 1500 go tloga mo a go ne le income e le gore ka lapeng re na le yona na ka re tšhelete yona ke be ke ntšha o nyaka ge ke ntšha bokae o bontšha bokae wena ka kgwedi mama ke be ke ntšha 500 then ka re ke kry-a 1.5 mo ke berekang 500 e beile yang ya go patela kgomo ya gage goba beile ya dijo ya dijo le ya thaso okay and then go padile ge go itla kae mama o re tšhele mosadi o re go yena o re la ngwane o re tšhelete ke e nnyane o dutse kgwedi tše kae mo go mmeong ke sa tseba go ka tseba yena ke sa tseba ga botse gore o thomile o tsenane moo okay re kgopela go bolela le seseganyane magolo le kae re gona ko wena mang ke nna Lebaka Betha ko wena Lebaka Betha go diragalang ka wena bothata ke eng se se Betha nna ke tsore go diega motho wa di-complain o motho wa di-complain ke ra ena mosadi ke motho wa di-complain o complaina ka eng ke eng ye wena o sa e direng ya reng o e dire ba bone ba bangwe ba santse gore ba e ba orele mondau napilaro o ka se kgone go rela ka gore tšhelete ya gago a sa fihla 10,000 o thosa ka 10,000 gore ke 20,000 a ra o sa bantšha 10,000 o ka se orela wena lena le šetše le mofile bokae ke tsene ka March nke tsore e be ke ntšha ka di 500 kua gae ga bo mamago a go no e leng gore wa le thuša a re thuše ke motho ga bo papa ko bereka ka mining a nthuše le yena papa go bereka mining a go thuša ngaka le lekile go mo fa seemo sa ka gae le mo hlalosetša gore le go ga boima ga kakang e bile batho ba e leng gore ba ntsheba taisone be ke sepetše o seba ke mang ke ena mosadi o ntsheba le kobela gagwe ema pele kgaetsedi yaka ge le ya mo go ya go thušwa go ala ka mokgoki kwa moroko a butšha ka gone le ile la dula fase le motswadi ya ga gore le boleleng a tsebeng maemo a lena gore nna ka gae re ba ba jwalo le jwalo re hlaetša ge re e tla mo rena re ka kgona so ke polelo go na le polelo ile go a e hwetše ya go swana le eo le ra mo hlalosetša le mo hlaloseditše gone jwale go tlo sepela go yena o beta o molaetše ke no sepela o sepetše neng ke sepetše ka setarata ga foro be ka go feta a ke tsore be le dikae yona mo gona mo September and then dikobo tša gago ditranka tša gago di kae ba mo tšole lata ka tšole lata ka la bobedi alright mama ge le di lata like le kwane ka gore le palelane ka eng le ngaka ka taba ya tšhelete moroka ngwana ke yena a santse gore a bee ditaba gabotse le nna nka no bea ditaba gabotse nna ke ile kua kore go no swana le ge e le wena o na le ka motseng wa gago then ngwana go ne le mo a thaswang se nna ba sempotse selo gore ngwana ba mo tšea go ne le lefelo le a ile go dula le motho e leng gore o no tshwana le nna ke tšeo thaswa nkane gore ke ipotša gore ke ngaka ke sa le motho o moswa ke wa 75 auso then
ba tšea ngwano ba sepela ba ya kua ge šetše ba ne beke ba mphounela ba re ngwana o mo plekeng e soso then o se kwa makala ge o ka re o re ke a kae wa mohloka so nna ge ke ya kua ka ge ngwana a sa hla rate o boela ke tšwa ke boledišane le yena ka re ke kgopela di-phone number tša mo e leng gore ke nyako boledišana le Kobela yena o ile ge ke dutše mo stupong le yena ka Sontaga ke tšwa ka Sontaga a re gonna re a topa phone yena a founela Kobela a re mao Betha sho o latile diaparo tša Betha ke a bona o ne gore ga a fetola re mo fe tšona namile ka mmotšiša ka re na ka bane o ntšhitše mantšu tšatši le nna ke hwetša ngwana a se gona mo wa ra o sa monyaka ka mo jarateng ya gago le dirane eng o gane go mpotša yona ngwana o nna ke mmotšiša gore o fihlile mo tlaletša mašata a re o ile gae o te tlhakanyeditše matšatši o dutše gae gone jwale wa boa ge o boa o bo re nna ke direng jwale ke thomo makala gore ga re ngwano yena o ne matšatši ka re a ke re mara ngwano ga e tla mo ke mo kgopetše be se taba tša gore o tlo o dulela ruri beno ba taba tša ga tlo lokiša dilo tša gago jwale gone jwale o re nna ke dire jwang ge go šetše go le ka mokgwa go leng ka gona alright a ke botšiše mo pele mma gore na mma go Betha nke ye mola go sese ganyana sese Betha go tloga ka mmatšhe o fihlile ka mo lapeng la mongaka mo bo thušaga gona o ithutile eng ditaola dihlare be ba go ruta bo bina ge ile gore bo bina bo di dira dilo tše a ba nruta ditaola a ba go ruta ditaola okay o retše lebea mo re thasa go ntse wa go retša lebea la mopedi o orela lebea la mopedi ba bang lebea la mopedi ba mo retša ge ba ya dinyokong dithoswa di swana kere so ke nyako tseba re lebea la lena le orela ge le tsena goba le orela ge le batamela nyokong orela re tsena o le oretše alright and then ntlhalosetše a ba go ruta ditaola go tloga mmatšhe go fihla le kgono a seng ko rutwa ditaola e ba nruta ye e ba nruta ditaola o ba go rutile and then dihlare ba go rutile tše dingwe a ke re balo ka ge be ke le ga Mashabela o go jebe le gore ke hloka tšhelete ge ba ya dihlareng mara ke re ga Mashabela go ne dihlare gape ga Mashabela go ne sethoga ke nyako no tseba fela re be o e ya na be re ya tšatši le lengwe okay be leya le be le bina ka mogae Sepedi re bina Sepedi ka mogae alright batho ba o be ba go direla mosedilo tše e leng gore bo e swanetše gore ba di dire ba di phethe jwale ka mangaka and then ke eng e ba e dirang e sa go kgotsofatšeng kgosi tšeo tlileng ka tšona ba go direla tšona Sis Betha se sa nkgotsofatšeng ke gore ba galela tšhelete tšhelete ge ba e galala re dula fase ra bolela le ngaka ke motho and a se go rata ga lena gore le hloke tšhelete a se go rata ga gago gore o be mo seemong sa go swana le se go se ne tšhelete o dula fase wa bolela le ngaka Thobela ke goga boima kudu ke rata go thwasa ke rata go feleletša mmereko wa ka badimo fela go boima go nna and then ngaka o tla le botša gore ge seemo se le so ke swantše ke dire so papa go ile wa leka go mo founela goba pele o ya thwasong o lekile go botša bageno ba ga bo papa gore o ne le badimo o wa tsamaya wa ga mangwa go orela le founetše ragadi okay napile ragadi ka mo kgopela founa mpatša gagwe a re ga a natšo ragadi o ile ga ane founu tša papago alright ka tšatši le o ya thwasong gae ka moka ba bommago ba boditše awa wa ile sa ba botše mathata dilo tša badimo ba re ratitira ba re la titira mantšwa gore la titira a tšwa go mang go bo malome go bo malome yago alright
a se mathomo ka wena kere a se mathomo ka wena o bang ka gare ga seemo sa go swana le se ka gare ga tsela ya bongaka bana ba goga boima le nna ke ile ka goga boima gobane a go easy gore motho a kgole gore motho o ne le badimo a kere maelang ka go botjang ngwana ke ya tsela ya bongaka ga e tlogelo gare ge ile gore o dulwa fase wa sebiwa ba swanetse gore bao ba go seba go ba mangaka ba kgadiwe re ka se sebe molwetši re ka se sebe ngwana motho ene ga go lo ra moseba ka gore a ne tšhelete no ke ne mathwasane ka gae seamo sa mathwasane a ka a tseba ke nna a ke dumele gore lethwasane ge le hlaka mathwasane ka moka ba tsebe gore lethwasane le le tee le a hlaka gobane ba tlo bapala ka ena seemo sa gago sa mohlako wa ka gae se swanetše go tseba ke ngaka ya gago le bageno a kere ke tlo ya go ješa mathwasane maybe 45 nyoko ka di 10 tša October ka mokana ga bona a se gore ba ne tšhelete a se gore ka moka ba mpatetše a se gore ka moka ba kgonne gonne ba bapallwang fela ka lebaka la dipoledišano re gapeletša gore ngwana a thwasa fetše gobane thwaso ga e tlogelo gare ke eng ye nngwe ye e leng gore e ka go ganetša go ya go mongaka wa gago ntle le taba ya lesebo le taba ya gore ba go botša ka tšhelete tša ke di lorang ga ba di tshepe o lora eng wena ye e leng gore ba ganana le yona ga ke lora tše ke santse go di apara go ba di pheta napile go tša le gona ba ntsheba ge o lorile dipheta jwang so go tša ke lora tše ke santse go di apara ke gopele o botsiša moroka a ke tsebe kgaitsedi ba fela ba re motho wa laetšwa goba motho wa bontšhwa pele a ya thwasong wena mo o ile go ntse ke mo o laeditšweng goba mohlho mo go no tšwelela morota a re tsamaya ga semanyamanyane o tla thušega go diregileng Moroka thobela a lekwa ke ka mokgwa morota a botšišang nna morodi ya ka o ba tsebana le mmagongwana o ba tsebana le morodi ke morodi wa ka mo o tsebana le ngwanyana ka ba tsene sekolo ga Marišane re tšwelela re le ga Marišane mme a nyalwa ga Phahla so o be a ntše a re ikiša mo dipheing e le gore go no tshwane le ge nka re be re no tlogelana then tšatši le lengwe re a fihla ka gae a hwetša ngwana a robetše a fedile ebile go nyo le bona a le kaone a re na wa ngwana a le soka ra ke le ka go moiša kua le kua ke a palelwa then ya be le gore o tlo ya thasong ka bana ile tsetse tšatši lengwe ke mo founela o rawa ga ke gona gae ke yo thaswa then mara ke fele ke tlo tla gae ka baka la go tlogela lapa ke sheile ngwana ka kae o mongwe wa bereka ga o ne bothata go ile o tlile a tlarela rawa be ke re ka re ke tswa kae mo ke kry-ile thušo tšea ngwana a no ba dilo tše dingwe tša lebelo morodi ya ka o mogolo a re go nna a re mama ke a go bona o sokola le rena then o swaswalelo re o tšhabiše ka lebelo ke boilwano ya samoere o nyake thušo re kgone o tseba re na motho o swere ke eng ka morela ka re na jwale ke kae mo e le gore nkae ka hwetša thušo gona ka re wampona re ngwana šo o fedile a sa lekana ke selo le nna ke a mmona ge ke mo tlogela ke amerikong šala a hlakahlakana a ewa a dirantšhetše lengwe ga a tlo thoma ya thasong o ba feintile ka fihla ka motšhala ka metse ka pakete e feinta 3 hours so tšwelang pele ya be le gore ngwana o wa mputša gore na mama ke dire jwang ka ro ke a bona ke a hlaka ke nyaka motho a ka gompha direction gore na ga botse ke tshwenya ke eng
re ka itšea gore lena ge le ya go mongaka mo moredi ya go a be go a thušantse le be le ya go nyako tseba re ngwana o tshwenya ke eng la hwetša mohlomong a tshwenya le ke badimo la re napa o mo tšee re ka rialo a re kile ra ya pele re ile o nyaka tlhahlo ga mpotša gore ngwana o tshwenya ke badimo moroka ge le lebelela motho ya tshwenyang ke badimo le kgona go ka re ge le lebelela ba re bona wena morota yo a go tlaišang nna gore laetša thaba kua kae kae gausi le mohlara gore goba mohlomong go direga eng normally ge re lebelela motho wa tshwenyang ke badimo morota ka gare ga ditaola go na le pheko ya go bontšha badimo ba botate badimo ba bomme re kgona go tseba gore ngwana o swere ke badimo ba bopapage ke bona ba etetšeng pele o swere ke badimo ba bommage ke bona ba etetšeng pele gona ka moga bopapage ke mokgalabo wa bokae wa swere ngwano maybe ge ile gore ke tate mogolo sebelega papage re kgona go tseba ge ile gore ke mokgalabo wa boraro mo go bommago ga ga bomme ga ga bo tata gomme goba ga ga bomma gomme re kgona go tseba and then ra tseba gore motho o ya kae ene le ngwana ka bo yena pela ya thosong o tlela ke ditoro tša go mmontšha gore ke mokgalabe goba ke mokgekolo ke go šupetša gore o ye go thwasa kae gona thwaso e ke nyakang ke duma thwaso ya mohutamang so go ya le ka mokgwa ke e bona mo go sese mongaka o thomile ka dikalafi and then ya re mola e le dikalafi e di aba dikalafi di a tsena le thwaso ka gare ene gantši bana ba go swana le bosesi ka mokgwa ba leng ka gona go ne kgonagalo ntšhi ya gore o kry-a tlaiša ke badimo ba bopapageo ka lebaka la gore o ne le tlhaelelo ya go gahlana le badimo ba gage and then papage bona o bereka mmaene but papage o palela ke go thuša ngwana gage ga ga bosesi ke ga ga bommage mmage ga a nyalwa mohlare šule go kgobokana baloi bišego ka lapeng la ga bo bona go kitima tšhweni godimo ga masenke go ne ditonki tše di tlang go ne katse tše di emang mafestereng so go ne le maribiši go na le bothata ba gore o sesile ge e le gore o ile go thwasa go na le dira tše e leng gore di mo latelela gona ka mo thwasong and then di mo lwešantšha le ngaka yela ya gage and then ga a tlo fetša se a se dirang gobane wa o bona gore go ya ka seemo sa mmele wa gage morota ke motho o e leng gore mmele wa gage o tloga o kore like o speech too much a nape a ne mmele a se motho wa go ba le mmele ene ba re ka mokgwa re mmona a nonne so ka lehlakoreng le lengwe mama batho ba le bona go mo alafa ba mo alafile kere a ba laetše moroka gore a se ba mo alafa a go laetše gore ba mo alafile ga botse taba ya thaso ya ngwana taso e ke re nna ke no bona tlhakatlhakano ka mogare ka lebaka la gore polelo e no gore ngwana o swere ke mogala jele go tata go tate e be e le ngaka e be le motho e leng gore o kile a ka tshwenywa a sepela ya dula ka mošate ena ga a bolokwa ka dirapeng no ngwana a ka se thwasetse motho e leng gore o ile a go dula mošate bongaka o bofa ke motho e be ile ngaka ga bolela gore yena ka bo yena gore a tloge ga bomma gorena kore ka ga botate ba ile ba mo tshwenya a sepela tla motseng wa phahla ka mošate ba fihla ba mo ba mo amogela a dula ga le ka mola go kwala re e be le motho e le gore o kile a ya thwasong mara ke tse gore e be le motho wa mohutamang alright taba ya ngwano mama iso taba ya ngwano ka ga bo papa go ngwano dingaka be ile bomang na ka ga geshu nka no re mo ka ga bo papa go ngwano bongaka be ile ba mang a ke tsebe yena ke yena ka go le hlatholela ga ile bo tša ragadi ya gagwe ka re le nna ke kile ka e kopantšha le yena ge re nyakana le di-phone number then a mpotša gore mme rrago bona o hlokofetše tata go bona rrago o a senke a etla nna a ke lwe le yena ga a lwe le ngwane then go raya gore mohlomongwe ba swere ke ba diroko magoeng sa le ka ke ka no ya kwa ke re ngwane ke speech le yena re tsena moretswa re ya ke mmotša gore ngwane wa tshwenyega
ano fela re ke tlatla gae ka ntse gona go kwala gore ke batho ba e leng gore ke batho ba le ba tswang ka mo metseng ya ka mo bo ga ke tse gore nka no re ke pleke tša go feta bo skinoto bo kae ba re go ne le mogala jo e leng gore e be e le ngaka wa bona ngwana ne mama o ba le badimo ba babedi ka ge ngwana a belega ke monna le mosadi motho mo le mongwe wa badimo o ne badimo ba bo papage o ne badimo ba bo mmage a gone motho a hlokang badimo ba bo papa ebile a gone motho a hlokang badimo ba bo mme ke mo ke reng o gone modimo wa mokgalabe wa go tswa ga bo papage ene badimo ba so ge o ka se tsebe gore o swere ke mang wa ya thwasong o tlo ba le bothata gobane o tlo phasa badimo ba ba wrong ene wa fetša o sa gahlane le modimo wa go sepedišang tsela e right sesi nke ye mola go sesi ragadi o rile ga go botša a re kua ga bo papa go mokgalabe be e le mang ga motsebe wa motseba gore ke mokgekolo be e le ngaka ba tseba taba ya mokgekolo fela mokgekolo ke mang gore a motsebe le ena gore bane gore ke mokgekolo ga bo papa go ba go ganetša ka information ene ye e leng gore e go batša wena wa nkwešiša a go kgonagale gore dilo ka moka bane gore bona a ba tsebe ge ba sa tseba ke re santse ba botšiše ba bangwe ba ga bo bona nto e dirang gore like dilo tša gago di tlakatlakane ke lebaka la gore a ba nyake go go botša nnete ya ba ga bomme le gona bo malome ba re o dira ka bomo ene ka mo ba go bona gore wa bajo so ba nyaka go kgotsofala kang ka gore o kgwe go bontšha gore o ne badimo banna badimo ba fola badimo ba fola like bolwetši ba badimo motho wa thwasa wa fola a tšwela pele ka bophelo so ge motho ba re o ne badimo thuša motho tlogelang go tlaiša motho so ge ba dira ka tsela e sese ba dirang ka gona o swanetše o kry-e tsela ya gore o kgone go bolela le badimo ba gago tsela gore o bolele le badimo ba gago ke eng o nyaka tlhatlha badimo o nyaka ntho ba e bitsang gore ke mmolabolo o nyaka mix wa dimpepo tša go fapana o tšea dihlare tšele wa dihlakantšha wa di orela and then o phasa kae o phasa sebataoleng mo medimo e kgobokanang gona a o phase lebitleng o phasa badimo mo ba kgobokanang gona mo go nang le sebataola gona ene o nyaka le solo se e leng gore ga se ne molete sa le solo sa ga botse wa phasa go sona se se leng ka fase ga mohlare wa morula o bitša eng o bitša medimo wa gago gore yona e bolele le wena gore wena o swere ke mang ka gore ba ba leng gona ba phelang a ba nyake go bolela gore bongaka ba ga bo bona be bo le jwang ene tshepedišwa gona e jwang bongaka ka segaga borena se se bo sepela kore le bongaka ga ga bo tate bo sepela ka tatelano ga ga bo mme bo sepela ka tatelano wa nkwešiša so a gone kgoro e leng gore re ka re ga e ne ditaola nnete batho ba ba le bothata ge bana ba e ba le dimpho kudu ge e ba bana ba ba setsana gobane ba llela gore ba tlo tšea pheko tša bo bona ba tsamaye le tsona ba emetseng ya batho tata go kwa ga mang kwa ga mokele o mmokele yeah so go ke tsira o ne founu tša gago sala go la mafelelo nako a go bona beile ne ka 2013 and then ke eng e paletšeng gore o be le founu tša gage o ile a change number so ke di phone and just di tsena a go romele selo nko etshiše mo go mamo moroka thobela o be a support-a ngwana yo gore a tla support-e ngwana yo e be le taba tša dintwa tša gagwe le batswadi ba gagwe taba ya ngwana e thomile kgale motswadi ya gago ba goga loto re fela re leka go ya ga ngwana mmamogolo a bona ga botse bane o dula pleke one molamamone tšatši le lengwe ka leka go epha sebaka go ya go ntshe ke ile o bolela le ngwana mmamogolo a bona gore a bona ke taba ke ngwana šo ngwana o šetše a kgapetša ke dilo tša sedimo ke kgopela di-phone number ebile ke kgopela gore re fele re be le kopano le lengwe la matšatši le mpotšeng gore nka tle ka le hwetša neng
then ke kgone go bolela le lena ka taba ya ngwana. Ba tsena kerekeng wa go apara-aparo tše tšhweu ba re ke apostole e leng gore ga e sepelelane le dilo tša didimo. Nna ke tsena kereke ya maapostolo le nna ebe ke tsena kereke ene gore ge ngwana a thoma a hlaka-hlakana ka namile ka tšwa mme ba šetše a robetše mara o tlogetše ngwana ano ba gabotse. Ngwana a fela ya ka go bona mokgekolo a phela no goga loto go fihlela ebile loto le motšea. Ge re ema le ngwana ba re botša barawa ga ba jwe o dira ke taba pelo mpe mo godimo ga ngwana o khika lebaka la re wa bona re ngwana wa hlaka instead of ano thuša ngwana morwago gore mo ga ya skatla o dira ke taba tša ditshele. ya kore wa tseba ke na le bothata ba batho ba e leng gore ba tlo palela ke go thuša bana ba bona ge ba tshwenya ke badimo ba bo bona gomme ba kgona go ya kerekeng mare bo o rapela modimo. O thabiša jwang modimo o mongwe o palela ke go thabiša wa geng ngwana gago ene ngwana gago ga ba jwa gape morota batho ba swanetse ba tsebe gore ge lentšu le re modimo wa mathomo ke mmago le papago go ra re le wena tate bana ba gago o modimo wa bona gabotse. and then ge e le gore o ne le mosadi makgweng ba ngwana ga go sokola mosokolo moka gomme bana bao ba kry-ile le mosadi o ka nako yeo ba ja dijo tše di bose wa gago ngwana wa ba ja o robetse fase o palela ke gore a thušege papa go ngwana o bereka maina se o e leng gore ngwana o go gololeng ke ba tlogetše mmereko wa gage wa badimo ba gabo papage and then a tla dule mo and then a hlake se se dilo tše di bona ke yena o wa dilora ba fa yena and then le golle ke o swanetse a sokole ene gona moruta o bone gore go botlhoko go tla jwang gore bommane ya bana ba ganetse banna ba bolela le bana ba bona le bana ba bona gomme ba tlile ka bana le bona bana bao ba bona ba ne le bona ba nyaka gore monno yena ba bolediša ba be le founu tša bona but bana ba monna o ba madi ba kgone go ka bolela le papa go bona ge o le mmane o swanetse o naganele bana ba monna gago o ka se rate monna gago o sa rate bana ba gage no ge e le gore o tlo rata bana ba o tlo rata monno o tlogele bana ba gage gona o tlile mafulong mo o tlo o ja tšhelete o selela bana ba gago o ka se ganetse monna a bolela le bana ba gage go ganetša monna a bolela le bana ba gage gona o mosadi o e leng gore a o no kwala bohloko gape motho ko mogolo ene bohloko boa bo kwang se se mmona ebile a rothiša meokgoso wa go bontšha gore no kore se sengwe se sengwe gore ke tla re ngwana modimo a sa tseba gore o swanetse gore a llele go mang ene mmage ga a bereke gabotse go jalo moroka ka gore mosadi yo ke na le difounu tša gago gone jala dulang nae o tswa mamone tšatši le lengwe ke ile ka mo founela ra bolela a sa nka ntoropela founu ke a jwa ke mo hlokile ba re o tšwele ka re ge ke fihla gae ka topa founu ka mo founela a re go nna a re ka re ke kgopela difounu ke nna mang ke nna Mago Betha ke kgopela di-phone number tša Mmokela a re go nna re Mmokela ga a dumele ka di-phone number ka re a dumela a re ka re sesuwa tseba re badimo ba gona ba phela na a re a ke dumele gore badimo ba gona a boa a tla re ge ke šetše ke tšwela pele le yena ka dipolelo ka rawa ke tlo goroga ke tlo bolela le wena gabotse ka lebaka la re ke motho wa go tsena kereke ene ke tšhaba go itia ke badimo ka mmotša ka re na ge tšatši le lengwe wena o ka hlaka monno a dula makgweng a setle a tle seemo se dieta tše ngwano a di rwelego le wena tšatši lengwe o ka se tlo di rwala a dira speaker a re ke a dumela gore tšatši lengwe dieta tše ke tlo di rwala ka re go ra gore o a fula mo godimo ga monna yo a o ne taba le ge ngwana yo a hlaka nka no be ke sa dule nae ke dutše nae 18 years ka baka la batswadi ba fetša e le gore motswadi ya gagwe ga botse ga a nyake ngwana yo ge go thome go bolelwa ka taba tša dimenya o rile go nna ba ile di-conferenceng ka boa ka mo founela ka mmotša ka re gape ngwana o robetše fase ngwana a sa kgona selo ke kgopela di-phone number gore ngwana o mohlomongwe a sepele
a ye makgweng a ya te kopantšhe le molomo wa sethunya o ile go nna raowa go a swana le ge ngwana a ka ya makgweng o tšea ka e difounu kana pele ka mo tlogela le gona ka mokgwa a leng ka gona. Mama a ke botsiše mo se se le bolelang ka yena ke ragadi ya go ba ke monno e leng gore ka morago ga ge a mphile ngwana le yena o ile a bo a mo fa ngwana mošimanyana. o yena o na le nomoro tša gage? O natšo o di swere. o dula le yena? O dula le yena mara o tla mo gae tšatši le a nyakang kua makgweng o ne motho a dula le yena sa le raya a ke ne le ngwana ile bošego re tsene ka bo 10 re ne o dula toropong re letela di-taxi tša o di berekela ka Witbank ra hwetša se gona ra dula a tla ga a fihla a bula ra tsena ra robala ka moswane ge re tsoga ka morela ka re ngwana Shuki ke tlile ka tabe so ngwana wa makatša ka sekolong o ne le di-probleme mola le mola a rawa ke tlatla gae ngwana ke a tseba re ke santse o tle ke mo phasetša jwang fela a founa ga ba fetša changesitše contact ka mongwakong go na le motho e leng gore o dula le yena ke bone ka diaparo ke bone ka dieta. Wa tseba Morota ka mehlala ka matšatši ge ke rapela goba ke phasa badimo ba gešo ke re a ke nyako topona ka le lengwe la matšatši ba re ke išitšwe khotho ke tsošitše magistrate forogo goba ke bolaišitše lawyer go apala bura gage e ya go seka nna gore ke gana go support ngwana ko go senyetša mmušo nako ko go senyetša mmušo tšhelete ko go senyetša mmušo tše e leng gore nke be di thuša batho a ka swanela Morota a ka swanela kore banna ba swanetše ba tsebe Morota ge o le ngwana e re go gola Morota e fa ngwana wa gago bonnyane bo ne le bona go sona se o na le go le sona se loke ke fela ke botsa batho ke re support ya tsifa e tsifishwa ke eng moroka ge go no le nka go fa 200 mago a ka no mana re ke be e leng mara o tlo itše go di tlang o ka no popa o mo fa 350 ka ile o ka no mo fa 150 mara motsotso o ile go tsena ka court ba re monna Morota ga o support mo a ba ile go botšiša ba ile go botša re kgwedi fela re gopela 530 ya wa bona Morota mo bophelong e funya ka gore dilo tša gago di loke se ka tlaiša ngwana batho ba bantši Morota mebereko wa bona e senyegile ba lekile gore ba tšwela pele ba paletše ka lebaka la go tlaiša ngwana wa mmana sesuo ka mokgwa leng ka gona la ka tlaišang ke papage papa ga bereka ga botse Sesilo mogolo godimo ga bana ba bang batlang ka morago bana ba bang ba keriang se sengwe le se sengwe go tšwa go papa go bona ngwana a ronang ke dilo tša papa a go ne molato se o tlo arabiwa one day papa go tlo bona o kgopellwa di-donation tšatši le lengwe tlo raro o reka kuranta wa e bala bona ngwana ga ga kgopellwa di-donation ka lebaka la gore basadi ba dutšeng le bona a bane lerato la botswadi le kwele bohloko ya botswadi ge o dula le monna Morota mmotšiše rone bana ba bakae a na ba ja na lebaka la gore mmotšiše so ke gore le wena o tsebe gore ge o ka rore wa bapala wa ba le monna le motho ke ra wa ba le ngwana le motho o tsebe gore o tlo support ngwana gago ka gore ke monna a sa supporte bana ba gage le wena o fiwa ke eng bohlatsi be gore wena wa gago o tlo mo fepa aga ene monna Morota a wa swanela gore o kwe ka ena re ne basadi Morota re ne basadi bana ba gona Morota mara bana ba support ke ne malapa mabedi Morota a ke tshepe re ngwana ka o mongwe santja sokole nna ke le gona Morota a kgonagane a ke tshepe re tšatši le lengwe ke santse ke swarele meeting ka gore a ke support ngwana a ke tshepe Morota ge ke ja ge ke swere 100 ranta
ge e le gore ke nyaka go ba le tšhelete a ke be le 60 ranta 20 ranta di ye baneng baka ke baka bana bale ba godiše ke mang ka ba sa godiše ke nna ke ba latile kgole bana bale ba tituletse le tsa mmele ko uma moroka le rapela le diang le re le hloka bona bana ba so le go le re arabile dikarabo tša rena re bapala ka tsona papa go a ka se lokele ke selo o kušitše mme o bohloko ge o e kwa mme wa re ke a sepela ke a ema potšišo kore ka letšatši le ngwana o a dira operation ya gage ya e ba re ngwanang le cancer papa ge ba le kae ke re re o papa morota a wa swanela go ba go support-a ngwana ka tšhelete fela e re ngwana ga le mathateng like om support ke ngwana ga nto matho mo ro moruti o ya di-conferenceng o preacha eng o botša e batho eng o ka se re botša ka lerato la modimo o sa rate bana ba gago ba bona ba una le go le bona mo fasing o ka se re botše re bebele e re o sa e latele tlogela go ba moruti e tla kerekeng o tlo thietse baruti ba ba support-ang bana ba ba kwelang bana ba bona botlhoko ene o bona taba go swana le ye ya sesi ya ngwana go ba le badimo moruta e wetse banna ba bantši go ne banna ba e leng gore ba ile tlhogo tša kereke moruta bana ba bona ba swere ke medimo ya gabo bona banna ba gapeletšegile go theoga setulong ka lebaka la gore ba kwala bana ba bona bohloko moruta ngwana a fetse ba tle ba boele mola ditulong tša bona setšo sa se ga borena o ka se setšhabele ka lebaka la gore go ya ka gore moruta o goletše kgorong ya ga mang go ne batho ba bangwe ba rata kereke mara ke batho ba mošate ene mošate go ne le setšo sa se ga bona ene ba e rata kereke mara ga go fitlhile nako gore moruta o santse o phete segageno a go ne re o tlo setšhabela gobane ga o se bitše se ya go latelela motho wa kereke o sepela ke moya o laola ke moya o laola ke mangeloi ge mangeloi ba mo iša ka thokwe o swanetše a kwe a latele ene a se ke a gana se ba mmotšang sona tata go ane kwele bohloko nne ge e le gore ke moruti a swanela go beiwa boemong ba boruti mama ge ba re o moruti o moetapele o mohlahli o ka se be mohlahli o sa hlokomele wa gago ngwana mohlala re santse re o bone ka wena go swere bana ba gago ga botse so sesi tabeng ya sedimo sa gago ngwana gešo nna ge ke go fa maele thwaso e bohloko kudu mama o kwele bohloko ka tshwaro ye ba go swereng ka yona mara thwaso ga e tlogele gare ngwanešo a e tlogele gare motho o a thwasa o a fetša o a goroga ge e le re o tswela pele ka tše dingwe re swanetše re bolelele ngaka ya gago re bolelele ngaka ya gago ge o se ne selo a o ne selo a se mathomo ka ena a thwasiša motho a go hloka tšhelete go go botša ka nna ke ne le mathwasane a ka ba e leng gore ba bontši ba bona ba thwasitše ene ba ile ba re ge ba thwasitše ba sene selo ene a senke ke baraka ene le kgono ke dingaka ba thuša batho ge ngwana a sene selo re ya mo thuša ke tlo re ya so mama ne ke tlo le ka ke bona gore le thuša jwang sa mathomo a re berekeng taba ya lapa la ka kua gae nke re bofolleng se se leng gona jwale go ya ka tumo ya gago mama bonya gore ngwana o khatswele pele goba bonya gore a boele morago ka kua a go felletša dilo tša gage ka morago ga dipoledišano tša rena le ngaka ya gage moroka ngwana go ya ka mokgwa leng ka ona gore yena a sa boela ka kua ka lebaka la gore a ke re nna ge ke nyaka difounu tša nka nyaka difounu mara go ne le motho a topang founu a ke re tše ba di bolelago a ke di tsebe tšona a ke di tsebe a ke mo ahlole ba re go ahlola wena o tlo ahlolwa so a ke mo ahlole ka lebaka la gore
go na le dilo tse dintšhi tse e le gore ge di direga ka mantšu a mangwe nna ke di botswa ngwane napile ga a thoma e kwa bohloko wa mpotša ke sepele ke emo ba mmeileng gona ko botsiša gore a ona ganthe ge o le motswadi wa lametse ngwana le jale ka kgogo ge a lametse mantsuanyana ga wa swanele gore o mpotše gore ka re wena o kilo ka ba ka gare ga thaso o mpotše gore go nyakega eng a go nyakegeng a ke re nka se dupelele nna ke wena o tshwantse gore ka re o tšere ngwana o dutse nae o mpotše gore aowa le gone go nyakega se go nyakega se o re nna ke hlokomele selo ke ra ke hlokomele selo o ra gore be ke santse gore ke dire jwang ge ke go botša kere wa e o rela ngwana o re so namile ngwana o la mantšu a la mokoša bohloko ke re motho ga le ka thasong re tseba gore ga a tlaletswe mašata mama a ke botšiše go le ka mogomoro ka botšheng ka gona a ke re motho o fahlolola ko mongwe gone jale go ka nna go direga gobane mohlho mongwe yena a ka ba anyaditše polelo ya lena ngwana lena le ena ka ba tletše ke pelo ka baka la tše a dikweleng a kwešišweng bohloko ka tšona le wena o kwa bohloko ka baka la seo ngwana gago a se dirilweng e upša gone jale moroka gore ge nka boleleleng a ka eng mohlho mongwe ba bontšhana tšeo ba di bontšhanang gore ba ntšhitetše ge ba e tla mo aowa mo ke dirile phošo aowa ke motho a ba nte balele go ka ba jwale ngwana a gomela morago a tšwela pele ka pitšo ya gagwe nna ke tsebe ena ke ena ka go tekarabela nkongong e iše thokane kwa go yena mohlho mo a re no kwa ga ijedi motho o a phoša ge ba ka ba le lengaka ya gago mohlho mongwe a ipona diphošo mo a iponang diphošo gona a dumele go tšwela pele ka wena le wena o ka dumela go tšwela pele le yena ke eng se ga e tšedi unapangwe se gana ka ena go kwešiše bohloko ke eng se a napang a go kgwathile kudu se e le gore ga se tloge pelong ya gago ka gore letšatši ka letšatši re ya phošitšana ga e tšedi le nna go nbele nkane gore ke re ke a bolela ka se bolele gabotse mara ge o ka mpontšha gore morota mo le mo o ka re a ra gatišana gabotse ke swantše ke sekaseke polelo ya ka goba ke sekaseke mediro ya ka re tšhelete ke nnyane re ne nako go bapala o ne nako go bapala dijo be le ija gabotse sese be le ija gabotse be ba sa go komele ka tšona be ba sa go komele ka tšona ba bolela ka dijo bothata o lla ka tšhelete kgomo ya thwaso fela re tšhelete ke nnyane re ne nako go bapala e le gore mantšu a o a bolela a botša wena goba o a bolela a botša batho wa bolela botša nna a founela le monna la kua mama lekobela gagwe le nako ngwe ge o go tša ke sene tšhelete ba ye dihlaren o go tša re nna ke morwadišitše morwala a founela le mathasana mangwe le taiswane ke re nka se boele o duma ge go ka direga eng gone jwale morao ka šomo moroka ka nthuša bohloko ande nto e ka se tloge mo go nna motho a lebalelwa go ka sepela wa bala puku ya ditiro 16 e bolelang ka Paulos le Titus ge ba duletše ka diseleng mara ge ba šetše ba le ka molagare ga toronko ge ba opela difela mara go ile go ba le se se ba thušang ke ile ge ke mo tlogela ke mo šeitše ka mangwalo ka mmotša ka re go ka bala bapiswa le 134 ya gore e re morena mphetleke o tsebe go nna jwaka so ke a tseba gore motho wa phoša motho mongwe le mongwe ke motho wa sebe mara dilo tše dintšhi le yena o tsene ka gare ga thaso ba sene le tšhelete ngwana ga go no bereka mo a berekang a napa go la tšhelete e tshwenyang motho ke ngwana ke kgalahlaka ke emaema le ena motho ge e le motswadi ya tseba gore motho ke ngwana o ba santse gore ge go ne dilo tše di mo tshwenyang a mpitše a re go nna a re tla o tlo tšee ngwana o mmušetše ngwana o tšwele ka kobeleng
e le ge tšatši le ge batho ba ba fetša go orela nna ba se boledišane le nna selo mara ka no amogela ka re ke nyaka gore ngwana a ka a fole mamotse ba mo iša mo go ausuo ka ga bathaswa ka mo a gorogile o gorogile ka February seseo then ba tšea ngwano ba rabe mo he go diregang ka kua mara ge ntše go ya go no ba le di-complain ke a leka go reka dishepe ngwana gore a hlape a ka morwadiša boima jwa selo but tšatši lengwe ke kgono ntšha 1000 tšatši lengwe ke ntšha 500 ka lebaka la re le nna ke motho ke a ya e le gore tšhelete le šetše le patetše e ka ba bokae mama a ke tsebe ka re ke be ke ngwala ka pukung gore a ke ra se ka tla bolela gore a ke ntšhe selo le maloba ge nna ke le kua o ile tšhelete ke e nnyane le ne nako e ntšhi ya go bapala so ngwano le ena o sepedišitše le ke mantšu a mangwe a e le gore o montšheditše ona jale ngwano a marela rena ka re mama a sa dula fela na tšhelete ngwe o lo e tšea kae kare even le family mama a lle ka yona ga re selo na le nna o lebeletše gore ke fola gape ke no lebelela ngwano gore a no fola ngwano bošego a robale a re selo o no lala a dutše so ke mmotsišitše dipotšišo re be re salwe ka re na e nngwe tšhalete yona ke ilo e tšea ka kare le bana ba mmago bona o ba golela tšhelete a grant ke a e tšea ke ilo hlakanya tše ke hlakanyang ka kua gare ke na le morodi ya ka e le gore gantši o reka dijo gore re kgone go phela le wena mantšu a gore o ne nakwa go bapala o a boditšwe kore ka mantšu a mangwe yena ka mantšu a mangwe ka kua go rena yena rena ra swanele gore ge re ya ka kua mohlongwe ka re ke ilo bolela selo le nna ka no nyefega moko nke ke kwešiše motho a le botšang gore le ne le nakwa go bapala ka tšhelete ke mongaka wa gage goba ke kobela ya gage ke sesešo go thasišitšwe a ke go swantšhetše mara go na le kobela motho le ena o ile go thaswa o ne ka ga gagwe jwale ka kua tšatši le re le ka kua go ne le ba ile gore ba be ba tšea batho ba ba tsebang ka taba ya tase ba tšea batho ba sepela le bona ba tlišitšeng ba tlo orela jwale ke a bona yena le yena o šalare le nna ke nyako tšea motho ke ile mo thasiša ke dule le yena gora re ka nna re ka boripana mohlomong go araba prof ke ngwana kobela o a bolela mantšu ao ke mosadi o tswa ka ga go swana le nna ke ra gona gore ko a tswang thasong ga se kobela a se kobela a senka lena la leka go ka boledišana le kobela ka gore ke nagana ke re ngwana o le motšere le mofile ola nna tše ba di boletšeng tšona ke tšona nka go se di tsebe gore ba boletšeng ke no kwa ba re ngwana o ya kae ka tla kaya e le weekend nnete ngwana o ka mo hwetša ka tšwela pele ke fele ke reka bo dishepe ampotša gore go nyake ga eng go nyake gangwe nyake nnete be ke sa dire phošo ke mare maloba o ile ga ntšhetša mantšu a re gape wena o bo o sa reke dishepe ka rena jale shepe tše be ke di tliša mo e be le tša go dira eng ke ra gona gore mama ka gare ga ditlhotlho tše ka moka a ke re wena ngwana o motšere o mo file morota ke fa mohlala morota o motšere o mo file morwedi ya gwe kae godimo ga ditlhotlho tše ka moka le kopanang le tšona ga se nka wa leka go ka ikopanya le morota gore gape nna morota ke a gakanega ke ena a topang founu a ke ra founelang ola gore aowa ba re so a ke re jalo gore a re a tlaliwa rena a re ne mo re ka go go tlalea mang morwedi ake o tlalea go kobela wena ga se nka wa ikopanya le kobela go ka kwa gore eng ke eng a se ke ya kobela gone jwale go bolela le ena ka founu a senke a le natso founu tša kobela a re ne le tšona di ne le ena mosadi ke na founa le ga ke dutše mola maloba o topa founu gore diaparo tše tša ngwana di santse gore di tshumiwe ga tša swanele gore di tšwe ka malapeng ka rawa ke ne bothata le ka no di tshuma tharanka yena ba sa tšwa ya le yona ba no fakela diaparo ka pekeng mapele ba tshuma diaparo tšao ba re diaparo tše a tša yena mosadi o a re diaparo tše di santse gore di seke tša tšwa ka ferose gore a re o santse gore o bee 20,000 moki then e be gona o ka go tšwa ka ferose e le ge ngwano nako a le kua gae re be re fele re no sepela o ka ke ra ntšha di-stress ke se ka mmereko then re kopana le
go swana le dilo ge di huile a no ya mola a fihla a no dula fase a dira tša dirang re boa re tla ka gae jale ke ya bona tše dingwe dilo a sepelana tšo swa le dilo tša go swa le bo dipheko a sepela le tšona a fihla kua a re awa ebile tšona nka se mo neele gore ke le neele tšona a se tša dirwa selo mara le tla mpha 20,000 gore le ke le neele tšona le sepelele tšona amile a topa phone a founela ke bona ke mathasana e leng gore o ne phone tša gona a re nna ke no bona batho ba re motho a sepela ka molapeng a ke botse selo ge ke sa re ke a monapile ke a mmotsa ke rae ke gopela o trope phone wa tseba gore o tentšha seriti ka lebaka la gore ge o tša mo founela o lo ke neng ke dutse mo founela batho a o kore o nkoša bohloko ka lebaka la gore jale ngwana ka o tšwele ka mo kobela ke a bona ile tšatši la ge nna ke le kua ge ngwana a sepetse le Saturday a mo founela re go yena a re aowa ke be ke re ka re tlo ya košeng ke kgopela gore mohlomongwe mmago a ke re ba bitsana ka direto mmago hunadi a le moki re tle re kwe taba gore sebakwa ke eng ke tla fete ke tšea hunadi ke pateng ka re ga bo hunadi a se kgolele tsela a re awa ema pele a ke nyaka gore ge ke ya košeng ke be ke tšhilafetse ka re o gana eng ke eng o e ganang ba re ba tlo tšhilafatša keng ke meeting yena mosadi wa re yena o tlo tšhilafatša yena a nyaka gore a tšhilafale ga a ya košeng jale a re kwane diaparo di tshumilwe aowa se a di tshuma o ile di tšee nthetše a re di tšee e le ge ke founela hunadi ke re mo ba re diaparo tše di santse gore di tshumiwe di ka setswe ka mo ebile ya se diaparo tše ntšhi beno ba kobo le throw ya gagwe then le dikhipa tše e le gore ba di apara le dilo tšane go no hlwa ka tšona ge ntše a hlatswitše mola a re aowa gomme di santse gore di tshumie le dieta tša gagwe tšona tše a di rwele o ba di tlogetše a re aowa gomme o santse gore ke di tshumi aparo tše ka re aowa ke ne bothata e re ke sa le mo napodi tše di swele kobo tše then ke gore ke tšwa ka sefero e be le rodi la itile ka mollo ke kgotsofale ngwano ke gatlantšha lentšo a rao o tša motho gore a mphe diaparo tšeo tšaka nna ke patela kobela a ke patele yena a boa ntšha mantšo a gore ngwana yo kobela e re nyaka tšhelete ge ke botšiša ngwano ke re nagante tšhelete nna ke e ntšhang ka re ke e fa ena ka letsogo mara nna ke ne mo ke ngwalang e ya kae ke ge ngwano a tla re ke nnete nna ke ile ge ke sa le kua a re go nna re ba mmotšiša ka tšhelete ba re gore yena tšhelete o e beya ka accounteng go fitlhela e kokotlela mara ka mo ba re motho o nyaka tšhelete ke taba e nna ke ile ka botšiša ka re a senka la boledišana le kobela na moroko le ka no tsene wa tseba morota taba ya mo ka ge ba tlile go rena ene ba nyaka thušo ya nkgapeletša gore ke fetše ke gahlane le kobela le motho o ba swere a wetšeng ka matsogong a sese hunadi ke hunadi ne ka lebaka la gore morota a ke re ba le re ka sebe ditshekanoši ya re swantše re kwetaba mahlakore ya mabedi ka gore ge e le gore ngwana ba phela ka tsela e gore a re wa tla išega ene a gone molao o dumelang gore lethosane le tla išwa ke fela re tlo e bea so morota story se se kuša bohloko kudu wa tseba se bohloko ka nnete mme o kwele bohloko o kwele bohloko mama o šetše ka gare ga lapa la geno o nonnoši bana beno ba kae go hlokofetse a buteaka ba o šetše le bona ba o neng le bona ka gae ke ba kae ke šetše le bana ba ka ba bararo le ditlogolo ke rala re ka gare ga lapa lebelego le ba babedi le ba 6 ba bang ba kae go hlokofetse ba buteaka ba babedi se sa ka o gona wa gile mo Glencoe o ka ga gagwe na lo mo dula Northwest o no itulela mo a ituletše le bagatla le bana ba gago ba dutše mo mare wa tla gae nna ke la spone mo go bona morota nke re no re bulelli ba thieletše
re kwa gore ba ka re fa maela mohuta mang ye ke taba moruta re ke tsoma sa go tsoma ke bapale se sengwenyana mo re ba ke rialo fa ka ba o kgatlhwa ke mananeo a gaso ya Sekhukhune FM ge ba ona ngongorego ka mananeo a Sekhukhune Community Radio mbolela le rena na o dumela gore Sekhukhune Community Radio e latela melawana yeo e beilego ya digaso o ka re tsebisa ka go ngwala pele ga matšatši a masomesela go re tsebisa ka ngwala alright lesome la metsotso go itšela fela go irigela ya bo lesome tee go Sekhukhune FM 98.7 tla rialo Sekhukhune FM dumela radio le gona aowa seyalemoya hle le gona age re fe maele mona reng ei taba tšeo ka mokgodi kwalang ka gona tšewe ge le ka dia taba ya gore a boele mowe o boa ka lepokisi ga se tsona tšeo le botša go tsona go na le ditaba ka fa wangkwake a ke re pele o tšhaba gore a ka tla lošantšha batho ngwane go na le ditaba ka mo tše kgolo tše di lego gona a se ba ya mowe a se ke a boela a o boa ka lepokisi ke le kwele gabotse mona reng ya kgoši thank you 071-333-225 le wena re go topere go nametšhe lefoufo le SK FM re kwa maele ya gago mo godimo ga taba ile gore re lebeletše letšatšing le lekgono mona reng gore dumela SK FM radio SK FM le kae a wona man aga ngwane ngwane ra le go ditaba di bona ba wa ka nna le ne ngati ya rena ska wa mo ela tella jewe ka gore na re me ka mauto o na le ba thoba go masela ba kwa yetsi mo na re wa ngwa mo ko taiditše monga ke ya rena a thuši ngwana ga gona se ka tlhare lo confirma ka batho ba tswa moruta ka montle mo batho ba so se moruta se se mpapadišana nare anbela e tla right ka gore ga le bjalo motho mongwe mongwe fore nna ke tseba wa lafa ke dirang are ba bona gore o di budi moo jwale le rialo re ntate Mabinane prof ga a tšwele pele a tswele pele modimo ke mosegofatša ka ngwane ena a se ka tswa re o confirma kwa go batho ba na o riang o riang okwe ora o tlo mo o mpona ke swara poo moruta o eme wa tla mpuša gore wa ke swara batho ke tlo diang ka wena tabe morupa a fo thuša ngwane le mmago ka mokgwakago batho ba ba mathateng a mago ena sona ba nnoši ka ba bantši ke le kwele ntate Mabinane ya tla ke komthele tshu dumela SK FM radio relojitše le kae age ke ntate Gagara aga ntate Gagara le gona ntate moruta ke rena bana aowa man mogala we a fotwela pele le go thuša batho ba modimo ke sa gopola la malobanyana gausu moragonyana mola ye mongwe o ile wa bolela polelwa gore ba ile ba mo iša ka kerase ola bona tša mohuta o ga šare gabotse mogala yo ga fo thuša ngwane wa modimo modimo o tlo mthuša ga gona molato felo ka na mogala yo fetša go le bolela a rego sefo ba tsotse kwana go swara po o tlwaetse ke mmereko wa gagwe onkole mogala yo la mathomo gore a ka ya boa ka lepokisi a ga fotwela pele ntate a thuše ngwane wa modimo le mokgekole wa modimo o tlo ba thuša latutu ka gore a lebo lebogile ntate Gagara a ke topo mafelelo moroka
re bone gore go diregang 071 ke go topelo ena re go nametse lefofo le SK FM re gore wena o le mammokae nna maele ya gago a reng mo godimo ga tabae dumela SK FM ba reng Motlokwa age mma go nna le kae ke rena bane re ka go lena rona age wa man moroka be ka khona ena ka fotsela pela thusha ngwane ora ora ga ba ya kwa ngakeng yele ke moka a paletso go thusha ngwane ba moswara magotla ke eng se se kaone se ile go moriela go sona masuya le ba ile na ba motswalela bolwetse ile ba go go ka kudu ona taba manen wa mana ba thushe ngwane a foleng o tlo leboga ke modimo re go le ga botse ma go Josephine thank you Docas malata ka mo ka mmadibo thank you ya Moruta moroka o ka senyatše mantšwa ba theeletše o ka senyatše dikeletšo tša bona ya mma gorena a go molato felo nne a ke go thušetše ngwana ngwana go bona a re wa goma ngwana gagwe ke no re ka gore o ile a no kry-a kotsi ya tsela dilo tša gagwe tšona di tšwela pele ke no re mo gongwe le mo gongwe monna ngwana ba ka go no mo amogela ngwana ba tšare mašheleng a ngwana a tlo no tšwa mama ka leboga motho a ka go nthuša wa mpona ke a nwelela a gona molato mama e re ke dire so nka senyatše mantšwa batheeletše ba kwa taba bokaone kudu go na le rena ka fa se se ke tla go thuša mme ke tla go thuša ke go kwa moroka ya taba se se ga ene molato le tla mo tliša ke boneng gore ke tla mo thuša jwang le kwa moroka se ka iša pele gole mma gorena ke tla go thuša mama le se re tla mo thuša nka leboga moroka ngwana ka wa hlaka a gona bothata mama tše ntšhi ke tla le botša gore ditshepedišo tša gona ro di bereka jwang a gona bothata felo ke tla go thušetša yena mama o tla leboga ka seo ka se kgonang a ke lebie le se poposeroto a ke thuše sesi a loke a bega botse sello sa gago se ntshitla pele motswadi aka Moruta moroka ke thušitše ba bantši ba go swana le sesi go thuša motho o seke wa expecta dilo thuša motho modimo ke yena a tsebang gore go tla diragala eng thuša motho a fole thuša ngwana a tšo ka gare ga tlhakatlhakano a tšo ka gare ga lekomelo a tšo ka gare ga tšohle ka moka tše ba mo tlaišitšeng a be ga botse le tla mo tliša gae a kere mama le tla mo tliša gae ge o ekwa ke fela kere a re bulele batheeletše a ke nyake ke nyaka gore pele ke ria selo ke kwe gore maele a batho ba bangwe ba reng na se nna ke se bonang ke sona se kgošagetše ge se tla kae se nneteng goba go reng a gona bothata mama re lebogile le re gone family nngwe ya a gona bothata mama e re ke thuše family nngwe e leng gona le fe malefo di-direction go sa batlatla kua gae batle ba le thuše and then se se utlatla a tla tsamaye le rena ngwana ga ya thwaso le mo direla jwala la mo phasetša badimo ba tseba gore o kae and then ra tla ra dula fase le yena ra tseba gore modimo wa moswereng ke mang o nyaka eng o nyaka thwaso mohuta mang and then se se a tla kgona go fola se se tlogela go bolala ka pelo re tla le thuša kere
ke a leboga le re emele ka mola ka batswadi leboga moroka thank you agree ya go šogofatša thank you ya le Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhatsišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetsagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatholanang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroka. alright moroka a re jore gatile ka mokgo ke bona fa o ka re o swere sengwenyana ya ke bona fa ya go na le se sengwe se ke se swereng fa la mo ke Saramile go tswa fa Senatlang Khawi nna leina la ka ke nna Mile re pile ke tswa ke le Tlang Khawi nna ke nna Makgomo ke dula Tlang Khawi ke ne ke na le bothata ka terwala ka ya SK ke lo bona ngaka Moremi go ratla thuši ka molapeng ka bothata jwa gore ne re sa robale re tswenya ke dilo ntwe ngwa le ngwa e sa loke ka molapeng so jwale o rometse batho ba tla ba thuša ba tla ba gaša ebile ba epola dile kwa keiteng ngaka Moremi re a mo leboga re tsebe gore re mo leboge kang ka gore o thuša ditšhuana mara go tlo loka ra mo leboga ka kudu go menagane so ra mo leboga go menagane mo leboga ka kudu re modimo a mo okeletse matšatši a bophelo modimo a mo godiše go feta moo a mo okeletse matšatši a bophelo ke ba ka mošupologo wa moroka ya ke ba le ba go tla mo ka mošupologo ba lla ebile sesia sa bone ya ke bona Morota re netefatša fela gore tše re di tshepiša mo moyeng re a di phetagatša go a lebogega hle ya o ka re ne baeng ba fihlile shi ba bona Morota le kae ba gešo rona le kae re gona ke ba ga mang ba gešo ke ba nka dime go tswa mangane banka dime like nka dime go tswa mangane lucky nka dime go tswa mangane nkono itheta ga nnyane re ikwe ka gono re lese a se motho le go reta gore re monna o ka no palla gore ke banka dimeng ya mefolo monna ye bana o mara o gadi mara ke nke re go ka mo ganyane mo gongwe re tla se kwa before re kwa mathata bana eno fela le re fa direto nke megopolo ya rena we nga botse tsegeng e banna le tswa soko di ben sa mengamalo tswela pele ge mara le tswa mo gausi ga thaba tse pedi tša go ratana tša go tseba go etelana e le go sepitse le sepitsana ba re di rweleng ka tago di etela mo go thoma le kgono ge le fitla gae le nape le go ngwala sereto se sa ditaua kere aga nke re ko tau ge e lela ka mo gore e reng aga sesi le kae rona le kae re gona ke nkadimeng mang like ke nkadimeng Lucky maphakane ke la sereto ke la Sesotho la Sepedi age go reng fela re fo ba le mathata jwale ka batho ba bang le ba bang wa re botseng ditaba ge re tswa manganeng re tswa manganeng re no go la ga botsa gona bothata ka gae re ka bolela maka re kwa dilo jela ka masenkeng mara go ile go ba le ngwane mong ka magae ebile la spawn ngwane e le gore ba mmerekisha ka magae ba mmerekisha gore dilo ka moka tše e le gore ra di bolela di tšea di šoma di išago dilo di sa loke tšatši le leng tata gore na ile thabeng a kgatla ke letlapa ba re le thenkgologile
lerako like letlapa le legolo le le gore o itse ga wela ka molarako o sontse gore le moele la ska ba la moela la magata letsogo la pšhatlagana o hlwile mosegare ka moka a sa bone o hlwile mosegare ka moka ba sa mmone maritše late ga go eletša ka re go go setse le bošogo go humotho ba mo kwa ba mo thuša ga ba mo thuša o tswa sepetlele ba tlo ripa tsogo le o phedile a gona bothata a ntse a phela ka 2022 ne ke ga thoma a fela a lla ka megolo a re wa tsao ka ra ke saja fale until le gore bolwetse jwa gona bo tswela pele mo e le gore ga a saja totally a sa kgona le go nwa metsi a sepela ya sepetlele ba ba sa bone selo mehlega ya sepetlele ba sa bone selo until mogala wa modimo a ithoballa so e be ntse e re tla ba gore sepetlele ba bone selo motho ga a ja reng so ya no ba bothata jo le gore re no te kamogela gore o te tshepeletše so rena go leng gaka mara o ntšhaile mola ngwaneng o re ngwane be ba mmerekiša o kae ngwano o gona ba sa mmerekiša go a le ka mokgwa e le gore re tseba ka gona ba itse ba mo thuše o ba dirang ngwane o nako ba mmerekiša re sa bone selo until a phološwa a thoma a ba le mathata a gore o thoma o bolela dilo tše ntša go se kgonega hei ke sepela bošego le mamang wa re kore dilonyana tše jwale tata ka gore a o e thabeng e be le nna a re wišitše tate jwang a no re ke ena mokgatlileng ka letlapa kore dilonyana tše jwale until ba mo thuša ema pele o boletše dilo tše ka morago ga go thušiwa goba mohlomong a sa tšwa thušiwa o ba sa tšwa thušiwa falo senenene re tša re foune se se napile go se re tšhoše re tša re foune ba re botšiša gore nano mosala mo tsebana ra re ke ngwana ko gae so ba re botša gore nomsa le mohlokomeleng ke ngwane e le gore jwale ba tlile o tsena ka ena ka magae ba tlo mmerekiša gore ntho ngwe le ngwe e tlo go diragala ka molapeng o tlo e tšeantša e fetiša gore ba tsebe gore go diragalang ka molapeng mo e le gore le ka se tlhole sa lokela ke selo a ke go bošitše moragonyana o bontšitše gore papago o robetše papago lena a robetšeng sepetlele ba ile ba re ga ba bone selo ka nako mohlho mongwe mogala bo a tshwenyega le šomišitše mokgwa bookelong fela goba mohlho mongwe le lahlola ba porofeteng go batho ba go phatlalatša diatla ka go shotha sanka re be re gapeletša gore a sepele sepetlele ka taba tša go shotha ka lapeng ka rao ke tšhalete ba lebitše tšhalete tše dintši le gore a le kgone jo kgone go di fitlhelela gone bjale le bontšha taba gore ge le founa a ke re mpotšeng gore be le founela kae e upša gore re be le nyaka thušo felo moo no mosaka mang e le gore sesi ka ge e le gore lena be le go ga boima ba ga bo papa go ba nkadimeng ba kae ka gešwe ka botatane gona ke mathata ba ba hlokofala wa tsaeno ba go bajwa ba hlokofetše go fološela rangwana rena o moane le yena wa tseba o fo apara dituku mara a re gopola a thasišwa kore re no phela ka tate gona ga o sa nna le motho re fološela ka bana ba bomangwana a rena so ge lena mathata a le kgone go ka gahlana le ba botate la bolela le bona tiragalo ya gore tata go kgatlile ke leswi ka thabeng ebile le mopšhatlile letsogo ebile le ripilwe ka ge e le ba family ba ile ba dira eng ba na le support kgologolo batho ba gona ba le file support re a ile boga ba na le support e kgologolo go feta especially ba mmangwana bona ba na le support e nngwe kgologolo and then taba ya ka mogare ga lapa ka gore ke kwa gore ka ga lapeng le ya robala go raita go ne bothata ne la ge e le gore ba ka no ba gona na re bo bone mare bona bo gona ra bo bona ka re ntho ngwe le ngwe a e diraga especially nna ke ngwana e le gore ke folo gola ke ntse ke robala le motho mo ditorong
ke ntse ke no phela ka go robala le motho mo ditorong mara ke fele ke botša motswadi ya ka ke motho e le gore a se motho wa go piliba dilonyana tše ntši a no nthela re ngwanaka ka o ka ithuta thapelo tlo ba right kore a ke no ra ke tswa mmerekong ke tswa night shift a ke robala ka 12 ai ke re a go kgonagale gore ke se ka ba le motho e le gore ke robala nae mo ditorong ya mosegare o bereka eng a ke sa bereka no bereka go dirang ke re bereka go dira mapotlelo a di-cold drink a di-plastiki ka 12 ko gona e be go imphitlhela le mosegare taba eno fihla ke 12 ya gona ke ya mosegare so ke ile ka tsepelela motho kua a nthusha until ke tla magae ke botša maka gape ke motša ka gape ntho e serious ka sepela mme mo magae a ke ntse ke sepela mme mo magae go tla gore re tepotša re swantse re kerekeng a re ya kerekeng mme wa mpotša gore ntho o e dirang a ka go alafa go fetša ka no tepotša re ga ena taba ke tsena kereke dilo di tlo ba right jwale ntho e ntla ba go kore ke be ke sa hloke sa bana monnong a ke robala go le ena jwale ke tlela ke segateng to wa bona segateledi ke ntho e le gore mpha bothata jwale ebile ile ya thokološo ka re be le kaone jwale segateledi se mpha bothata jo bogologolo mo le gore ile o kore se se tseba gore ke lo kopana le motho ene motho wa ka se laste go na le motho tlo nyekela mmereko a ntshepiše ka mosono wa tsa re keng re tlo spela so ka moswane motho le o tšhintšhile ko ranka swara ke segateledi thutale ntho ngwe le ngwe ya tšhintšha ba ntshepiše nto le gono ka moswane e tšhintšhile segateledi se a bolaya segateledi se senya mmereko segateledi se senya lenyalo ka o betha ke segateledi gore a re ba go gatelela go dilo tša gago tše di botse tše o swanetšeng go ba le tšone segateledi morota ge se tla mo go motho o tsebe gore segateledi ga se tle fela segateledi se tla le tshenyo godimo ga motho o ka se be motho wa tshwenya ke digateledi wa ba le bophelo bo bokaone a re gopole gore segateledi se tla ka tokološi ba se ria ka seriti sa mohu ke yena go gatelelang gore ke a tsoga go apala and then o gatelela le dimpho tša gago o gatelela tšwelopele ya gago o gatelela mahlatse a gago o gatelela manyalo a gago o gatelela bokamoso ba gago segateledi se kgona go tla ga teng mo bošegong dilo tša gago di senyege 6 months ka mokana ga yone ditokološi tše di a fapana morota go ne tokološi ya gore bošego o no berekela go no bolela e go fepa ka mokgwa wa thobalano go ne le ya segateledi go ne batho ba bangwe ba robetse bošego morota ba bolela ya o kry-a o le monna o e tswa gore ya tše o dirile mosagare o tla gore ke boela ka gae gore mola ke robetse e fihle tokološi ela o bitše leina la Maria mosadi a no kgotsa nnoši Maria o bolele dilo tše ka mokana ga tšona go ya ka gore na ba go berekile jwang batho ba kgona go thebola mola o swantse gore ke a robala ba go tsoše ba kwento ngwe le ngwe ye bongwe o e dira mosagare so bale ye sesie ke bothata bo bogolo ene ba nkadimang ke ne nneta gore ba swanetse ba nyake go tseba gore go diragala eng thaba e ya ga bolena ya manganeng ke gopola tšatši le lengwe ke le radiong tsoko ka saitela ba bolela re gone monno mongwe ba ile ba go mo go ba letša thabeng goba ke sa gopola gore ba ile ba mo tshumela thabeng ba mo tshuma thabeng ya manganeng le go lle ke thaba manganeng gape e gatlile monna letsogo gore re setšhaba sa ga bolena santse se nyake go tseba gore kua thabeng go diragalang go nne bothata kua thabeng ge ba ka se tlhokomele go tlo ba le ngwana o mongwe a tlo tlhokofalang gape mo la thabeng go ne le lengeloi goba ke re go na le spoko motho a seng a robala o e leng gore wa tshwenya mo la thabeng ene o tla iša ba e leng gore ba phela sekgweng sa madimabe ke ba diše ka re le ntatemogolo wa rena le ena o ka re o itšea wa thabeng ena ntate wa ka so wa bona gore go bohlokwa gore ba kamola manganeng ba tle ba nyake go tseba re thaba yela ya ga bo bona tukišo ya gona e ka ba ya mohuta mang so wena se santse o tukiše
ntho ngwe gape korang a se ka tla se gateledise ke na le bothata jwa sebabonyana ka mo bosading a se ka tla sala le setlile go tla sebabo se seng se sekutu se le gore jwale ke ya ka gore se botlhoko se go tlotla sebabo a ke re tokolosi ge e fetša go teketla ka lena e le šiela ditšhila e le šiela STI e le šiela malwetse ene le go ja ke robetse ke hloba boroko ke a ja ga ke bapale ke a ja wa khura ke a khura ene ke ja dijo tse le gore ka mosone o hwetse ke teko gore nke nka kapa nke nka riang ka nwa metsa mantši tšatši le lengwe o fo ja mogojo wa ntsho montsho kore ene dijo tša ntsho ka sejegane wa ja mara ga botse lena distance se right lena ka kua gae o ka re ba le berekiša ka moka wena ba go fepa ka dijo o ja o ya kae ka re motho santse a je ba motsoša ba moroma samuele ngwana šule o re be ba berekiša yena go ntšwa le di buile ba re no dilo tšela ka moka di tlile go nomsa ene ke na le ngwana mongwe ba dula le bona bakwe ngwana o ba re ga robetse ka moka moreng bošego ga phaphama a no bana seriti mafelelong a seriti a e sa le seriti tšatši le leng re tša re lo motšea gona mo ga maloma rena o ile a ra robetse a fo hwetša ka moreng e le go go khubedu o ka re ba tšhumile mabona di-spotlight a mahubedu mara a le gae ga a bone a thoma ka re o robala kwa ra mo traya gape ra ri o robala papa maybe o tlo hwetša gore e beno ba tabanyana tša ditoro a re mama a ke le gore ke a bona then a tla gape a tlo robala ya ba segona a boa gape a re gape ntho e le ntseneletša gape bale ba itša ba ya batho mafore ke ntate mogolo wa gage a nya ke a jula kua e le gore ka magae re bana ba e le gore o dula le maloma rena ke motho e le gore ba sena ngwana then o a latelang o ile a dula tlinkhawi le o a latelana go nae o ile a dula phokwane kore ke bana ba e le gore ba fepja nna a sanka ka fepja ka gae ka go baka la gore ba bane go tla ba tlo kgopela bana ba fepe mma rena tšatši le leng a re ke tše ke robetse ka bona magolo a nna ga lefile a re wa e utlholla marule a ka go tlhogotleng ke kgopela gore o tše marule a ka wa kgobokanya a ke senya ko bona marule a ka a tšhologane le nage jalo ba itse ba no topotša gore marule maybe ke bana bakwe jale yena ka re tše ka re ba mo kgopetse semmušo le bonkoko wa rena ba sa phela a sa nka ba le bothata bale mathata a ge ke a nyarelang gane jwale ya gore balana le ithoko le yena o na le bothata bo wa gore ba le thokološi ke mang ke morago ke be ke duma ke nomsa manna a batamele mo le yena re mokwe gore yena o bonang go riegang ba batamela o le bane le kopelwana le sese ona ke nna nomsa ke twa manganeng ke wa ganka jimeng ke ne le bothata be gore bala ke thokolosi nte mmaka tša go kere e fetiša 4 months after 4 months ya boa e fetiša 5 months after 5 months ya boa ke nto e le gore ke nape ke ipotšiša kana ka re nako ngwe gotse ke re ke a phetha taelo tšaka ba nthele ba rea 1 2 3 mare kore ke makale ko gore after go rephethana taelo e fo boa ka moyona bošego boo gomme ke tswa gana mo ke tswago a re kwane selo se ge se tla go wena se tla bjale ka eng o kore nako ngwe ke fo lora ka batho ba ke ba tsebago ke fo re tše maybe tšatšing e be tatane tšatšing e be malomai o roba le tatago e no tla gana ka mokgong kore ya mmakatša gorena bothata ke eng ene gape ke ne le ngwana ka kwa lapeng o ne 12 years maro sa bala grade 4 nako ngwe ile komeng se go tswile koma ke fo phela ke molora ile mosehla kore fo phela ke molora ile mohle ke iputša ke re mare ngwane ke fo phela ke molora ke ile mohlesa bothata ke eng 12 years o bala grade 4 kore nna ntho e mmakatša gore ntho kore nape go e mojiba ke eng na ko ra le ka go mo ruta ka lapeng ra mmadisa reng a moswana gore ke otse mo gore mo kgopolo yawa e šetse e filo tšhaba e le gore wena se senomsa batho bao ba lorang ke bahu ke ba phela o lora o roba tswa le bahu a gona go phela mo go bona awa o ne mengwaga mekae ke na le 32 o ne 32
ka mogala ga lapa la ga bolena gobane le tshwenya ke tokološi bontšhi ba lena ke nella mafelelo mo le berekileng motso yo awa nna fa gore nna motswetša ke no ba gore a se motho e tla reng o ke lelae o kwagalla gole a se re je ra no tswa tšatši le leng ra tekela ba profiteng then a re fataelwa re gašitše I'm sure re na le kgwedi re gašitše mara le sa itemogela bothata bo sa fo bo lemogela ka re folo re go fetše go gaša ka ge ba re botša ka ekgo gore o tlo ba le mathata ke yana ba tlo go mmerekiša ka mogae ane e le gore yana o filo te kgolela le motho le gore o ba fo o tsoga nko o nyako sepele o inwe ko o tswa no sepele alright wena sekolo se feditše right o gomile ka grade 11 se sempotše mo seswe mogolo ge o e tswa o e ya baporofeteng o a dumela mamago ga na bothata le ge e le gore tla le botša gore le tsena kereke wa le sa tšo re le tswe le fele le ilo bona wa le sa fo tsenela dikereke alright le a le ka kerekeng a le thušege le dire eng yena ka mantšu a mangwe a re rapele fela re seo se tša re thuša gore mebile yana ka mokgwa ne le go gore ganetša ka fotše ba mo feta ka pele a retse banna re a rapela ka moka matolo a rena a bereka le ya baloi a no bereka go boima go fasagane go na le ntwa e nngwe ka thapelo e nnoši go tlo ba boima gore o e wile go nyakega taelo kgoro ya nkadimeng ka boyona e boima ke setlogolo sa nkadimeng nna kgoro ya nkadimeng ka boyona e boima kudu o ka se re o tla kgona ka thapelo ka letolo fela gore ke tla loka o tlogwa ga boima re ba re folo tepotša gore go tlo loka go ntšwe la o sa bereka go ntšwe le o satlela ke dilo bošego o la ba morobatša le bago o lo mongwe o la ba motsoša ba mmerekiša ga e jedile yena gape ntane ba re rapelang le ra re gona mo modimo a le bone ba nna le tlaišega motlaišego ga e jedile yena gape o fetile gona mo wena ga e jedi motho o bo go roba le ena o wa mo tseba ba mo tliša ka serithi se le gore motho gona o swantse gore o tsebe gore ke nka seke ka ba ka gana go robala le ena ba go fa yeo nna ba ba mpha boyfriend tsona tša go feta tše o di-ex tša gago ene se sa gape o botse kore tšatši le leng ke folo ra le re mantle botse kore a ke tsoga o kare kore ke fo hlakahlakana ka go ga ke lorile mantle kore ke teputša gore wa swantse gore ke lore mantle ore ke folo ra monna a sa ba apara ke bona bonna jwa ga e le bo boso ka moswane ke fo tsoga ke folo hlakahlakana ya tokološi ya gago e rata digwara straight e bapale swara so sese o boiše mo ya tokološi e ba go betlileng ka ona setse kore wa bona tokološi e ba sa tletše morota ya e kwana le digwara straight sese ke kwa gore ke kgale le rapela ke kgale le khunama dilo tša lena di loka di sepele gabotse e le gore ntwa e le lekile ga kakang go lwa le yona e le palela lena a wa nna ile a senkaka ke fote tsamaela kereke fela ke fokuša gore go tlo ba shapo mara go rapela go tlala seatla o tloga bo o tloga o rapela ke be ke rapela ka kudu ga bane mo le gore ba le ke fela matla bela ke sa rapela ke ra go no swana re sa rapelela mmare go tswana modimo a rekwe se sa go gopiša go feta dilo ka moka ka gageno ke ge go diragala eng ke mo le gore ke nako e le papa ka bana a thoma a hlakahlakana a fela re megolo ya baba a ke sa ja a thoma re ke a ja dinobo kore di sa dule ka mo teng a thoma re ke a ja jabo ke re mare ke gore napere modimo re mo dirileng bathong maaka le ena ka mo tshonya ke maoto mahlo awa o bolela ka taba ya gone jwale
maka o tshwenya ke maoto le mahlo gape a wa mosokodiši yena go jile mara se go gola ga go ya kae nne nna ke nyaka go botsiša ka taba ya selo se se le tshwenyang bošego o na le motho sese ke nae a e go šitantšhe selo mohlomongwe godimo ga kamano ya gago gore motho wa gago ga a nyaka digwara ka moka o gotše le gore o gakanegile ka re o ine o kgotsofetse mohlomongwe maabane ge e le gore wa kgotsofala aowa yona ga go ne bothata felo nako ngwe gotse mme ba ke ile ga gabose ke mokane gotse ke thome se ntshwara se gateledise ke mokane kore kare ke a lasanko kare ke a lasanko e kgona go tla digwareng o ntse monna a le gona gona a kere se go swariša se gateledi ke moka e fihle ge e fihla e thoma mmereko ya o fetša kore ke a phafoga kore ke alwa wena ke wena e leng gore ga o fetse moo kore mo ditorong tša ka kore ke fo lora ke rapela kore ntho ngwe le ngwe njiragalela kore mo torong tša ka ke fo lale ke rape kore ke fo lora ke rapela bošego kole ga go ka tla se gateledi kore like kore batho mme ba tlile ka malapeng bošego kore ke fo lale ke rapela until ke phafoga nke e tle ka mo go sesio mogolo o bonala o kwele bohloko o rata ka gare ga lapa la geno ge go ka hwetšagala thušo mohuta mang ne ke rata ka gare ga lapa la go šwa le ka re thuša le nna ra phela bjalo ka batho ba bang o ne monna awa ba tla ba tsamaya a tsa mo bophelong go kgonagala gore o kry-e ka gare ga lapa la geno ba lebethile ka molekwa gore monna a tla šie ngwana a sepele ke ka gešo go jwala ka moka gore ba no tla ba ke ausi ya rena e le gore o flotepela le mahlatsa sa nka ba le ngwana le monno mong ka ntle ba a nyelwa ka ngwana rena ka mokana ga rena re na le bana ene re na le bana ba itere le tia ka 3 ba banna ba go fapana ene re a re ntse re sepela ba re botsa gore ka re le kerekeng gore re ntse re sepela ba fudula ba re botsa ka lefifila ka gae then ba re botsa gore go na le kore ba no re botsa gore go na le basadi ba itere ba ile gore e no ba gore ka gae ba no re ke bo ba palelo ba baloi then ba re botsa ka basadi ba itere ba re go na le o mongwe wela ke dituku ena welang ke dituku ga fihla ka magae wala wa robala ene ka nnete ra mmona ene wa rata ene le rena ra morata ka magae wa tla mo e le gore le rena a re sa mmone re a botsišana gore gante mmago se mammango kae o le a thaba ga e tla ka magae ene ke motho e le gore ko re o mmona gore o ka re ga ana bothata wa rata mara a fitlha fela awa e thobala o tloga fora bona bana ba ka lantse ba ke kgwara thobala a re swariše metlamo re tetshegele mare ba re bošitše gore go na le mosadi mongwe wela ke dituku ka magae wa tseba gore ke eng le hloka thušo mara thušo e santse e thome ka mamago ene re tlo ba le modiro so lenyako ba le modiro le se la bereka kwa modiro le ba le lona ke magaji a ena la spone ya borena le yena o tia ka 3 ya di a bua ga nka dimeng ke gore go sene 3 ya o loke o ka sloki a so eno wa borena kore gore mosadi santse o tie ka 3 ro tlhake pele tie ka 3 a tla ba go tšele 3 ya gago moroka ya di a bua ga nka dimeng kore banna di a bua banna ba bona gore banna le a ba fepa banna ka bana so banna go no palla go no re ba no tla ba nyale bana hane banna le sentšeng banna le kwatisitše modimo ka banna le tshwentše badimo ba nka dimeng ka bana mohlare ra go buja ke kwa mohuta mang o le gore batho bona a banke ba buja fuja ke rena re nnoši mara le lena le emiše taba gore ge monna re ke a rata le nape le mohlabe le sia ya mang banna bana ba a kera le lena ba le sentše digwara tše le di late gabotse
go na le mekgwa ka moka go šireletša man ra šireletša mare tšatši le fo bona ba tlile ba šoša ditšireletšo ba fo ba tliša ke bona ba maybe gora ba ba jiwe no mare wa bona banna ba go jile ke basadi ba go jile tsene dikolo re tekgantšha ka bona bana ba na taba ya mara go ntšwa le ba bona ba tlang banna ga ba le ka oketša tokolosi le re 4444 ba le lo ba bothathema a be ba tla tšhaba banna o lo šitše o nyala monna o no thoma ka go no tla ka creshe ka moka monna o bona gore monna le yena o tla kry-a ba mo komela kua ga gabo gare ba re gane monna modimo o berekile ba mo banna a re feleng re preventa nyana ka no fela o ya mola ba gona bo sister mola bano go tsetsimeja nyana bano jo sa mo lebeletse re wa dula go ba o bereka ba 6 months o tla bo mtseba go se o ka wa mmelaela go oketša ka 6 months ga tene ga se no nyala wa itlogele ntene go tla ngwana bofo o le ka bagadi ba gago gape ba le banna a re ipea kanyeng ene moroko o bolela nnete jaaka ke nyaka no bolela nnete wa tsa gore banna ba na le mokgwa go ahlola motho ka mokgwa leng ka gona yes kuri ino ba nnete engwe ile gore ka se fetoge gore ge ke thoma ke go lebelela gore o ne bana ba bararo mohlomong ge o ka mpotsa gore bana ba ke ba morota ka moka o ka re go na le bokaone mara go ka thoma mpotsa gore kwa ga morota kwa ga Ismail kwa ga Hlabirwa ke na le go gona ganela ka mogomong bjale ko wena yo sentšeng go ka itukiša gore dilo tša gago le wena di tle gabotse mo bophelong ke kgone go ka bona gore eman phošo e dirwa ke motho ga e dirwe ke kota e dirwa ke motho ya katanang le go fitlhelela dilo tše di botse mo bophelong e le go wena kgaetšedi no ke tshwanelo botse go fatšo ka mola mafaratlhatlheng ba tseba gore ge re etla di-situationeng tše diso re fela re lemoša batho magagešo ka gore ba prevent moruta go bohlokwa gore ese o le monna o botse mosadi ya ga gore no mosadi ya ka a re prevente lebaka ke gore a re godiše bana ba e re ko go bontšha gore go bontšha monna gore wa morata se go mo direla ngwana go bontšha monna gore ke ra go bontšha mosadi gore wa morata moruta ko go monyala kapa dikgomo die ganka dimeng mo malome ba gahlane boragadi ba gahlane then o tlo tsene di gwareng o tiketlile re tlo hloka go belaela jwale ga gone molato magagešo a se thatwa lena a se thatwa lena ke thatwa ya dira jwale go mbole re emiša dira ro bula dilo tša lena di loke mme o tla dumela re itla ka gae go itla go berekiwa motse o ile gane molato mma go rena a gona bothata re tlo le thuša ndene dilo di loke di bega botse akere re tlo le thuša dilo tša lena di loke di bega botse o nyaka mmere kwa mokhutama Nancy ke Nancy ne Nomsa o ganegile o nyaka mmere kwa mokhutama Nomsa o sa ga kanegile a itle ka mo go ete office se se mogolo o nyaka mmere kwa mokhutama ke motho wa diatla o ra gore go ipereka go swara ga gologolo mo ga bona ke tiputšerang ka fo tsena sekolo ga botse ke tlo ba motho wa mohlagase nyoko tšhupela jalo go no jala go bolela ka diatla gore re ka bolela ka eng ka dilo tša temo re ka bolela ka eng ga no bua le gona nka no botša re ke fototshwelela ka lapeng la motho le manala gape ke motho le go tsenya manala go loga gona wa mpalela di-makeup le tsona ke a dithuta alright a ye ka mola o nyaka mmere kwa mohutamang dikgopana di nyaka bogobe gape ke motho a o go ngwala man motho go rata go ngwala direto gantši o rata go ngwala direto o re go ngwala wa dirang ka tsona gore wa tswafa man gore wa tswafa Nomsa gore ba go berekiše ke bona ba go šomiše ka mogo Nomsa o mongwadi
Bueno ba gore like o flo bona ke tseba serate se sa kereke go bona pare go fitlhe mo ke wa no mso go ba mtsing ba go la dile ka studio la tapela ga moroka ba telela thoba nomsa o ria ba a boga ka negile o bereka ba ngata nomsa go ka ro go no go tswapo o ria ba nna ke mothelo gore ke rata go hlokisha go clean ka go hlokisha gona ile abo o ka se interesilo o seroto ke seroto thata o ra wa freifa banna mo go dula go ntshao o ka te bona le ntshewe le ya te tshola banna o rata ntlo that's why monna tlo fela go isha di go a go nyake go rata ntlo morutane o freifa mo fela o ya go tsentšha manala mo motho wa bona ra mo nka go dula ntse ke fa ye ke yena awa gone molato ba nka dimeng re tlo le thuša kere awa nna re ya leboga o kgona sereto sa kereke no re ya leboga mane o fele o re go rapela o fele o ba reta ba kereke mane go tla be go loka kere a ke tsebe morutana kwa rena e re eme ka phefong a kirie se morota go sa re ya bereka re gona ka mahlatlolanang ba ba nyakang thušo a batle morota batho ba swanetse ba tsebe gore bophelo bo a emaemelwa modimo a ka se go thuše o dutse ka gare ga dikobo modimo a ka se go thuše o tutuletse ka fase ga mohlare batho ba ba emaemang ba tlang mo ba hlapang ba futhang ba thegang metsi a ba itire morotane ene ebile a se ditlela morotane no ke batho ba ba nyakang go bona maphelo a bona a loka ema ga botse bophelo bo a emaemelwa go swana le bosesi ba kgonne go totlhoba maroko ba etla ka mo ene go nyaka thušo morota tlogela go tlhore mmang o tlo re ka nna ga o sokola se go ba reng ka wena gona wena ga ntho go reng ka ena ka gore nako ya sepela morota yeo yona ke tlo e bolela ka metlhale ka matšatši nako ya tsamaya ka mokibelo ke ya gobi a ke thome ga botse la bohlano re tla be re bina ka malatane ka mokibelo re tla be re bina senotlelo ga mokangwe ka sontaga re ya go bina malefo kua ga bonkedi ke mogaladi ya kere moyuku ka motsimanyana moyuku ka motsimanyana re tla be re go roša magoro nkedi ke magolo la o berekile kudu monnola kua gae morota ka mo janfesri ile ge re thoma taba tša noka batho ba ka moka be ba ya nokeng be ba feta matsogong a nkedi ge nka bala mebereko ye nkedi a e dirileng morota re ka thoma lenanego la mantaga la bobedi re ka bala kgwedi ka moka o berekile go bolela maaka a botse jale re tla be re mogoroša ka mola moehuku ka sontaga magagešo ba ba ka kgonang go fihla ba fihle nna ke lebogile kudu go boledišana le batheeletši di-product di gona nokeng gwa iwa go sasa ba batlang go hlola ga batle le tsogele forogo ba gešo le tle le kgone go kry-a thušo mathata a lena matshwenyego a lena a tle a foleng le swaneng le bankadimeng šiba ba tlile le bona ba tlile go fola ke ya leboga morota ko go leboga kudu bankadimeng pele le sepele ke nyako no le fa sebaka mogala bo wa gola ka la bobedi le nyako morelela le reng Happy birthday. Le ja gore nomso ga rone bo isebtsa o fela o pela ke o kreke nomso wana re no re moruta moruta ke nna na go le nna go ile kgale bole ke moroka na re no re moroka re golele a ka ke tlo a fete mo along a leng ka gona ka mokgwa a leng ka gona ke go rutia le seropi mon re le bogile kere thank you moroka re le bogile hle no ke le boga kudu morota te morota all right ene ka la bobedi morota a kitlo ke nagana gore ke tlo bona gore lenane gore le rana jwang mara batho ba ka sokole ke nagana gore se sengwe se tlo ba gona lentšu le batla le kwa ka la bobedi thank you batsedi ba SKFM ba le nyakang go buka line nomoro ya go buka line ke 072
133 6761 a wala gone jalo ka ileletša 072 133 6761 go ba leletša mamremi nomorong ya 071 398 1508 071 398 1508 ke nomoro tše le go ka di leletša gore le nna bosasa ke tla ba ke le gona moroka